Ih, cantik gambarnya. Aku mau buat seperti itu juga deh. Susun apel begini, bukan. Begini ya? Bukan. Aduh, aku ke WC dulu lah. Ih, adek ngapain ya itu? Sinilah, mama lihat. Oh, adek mau buat seperti ini. Udah, mama bantu aja deh. Mama potong apelnya, potong lagi. Setelah itu, mama mau minta bantuan sama kalian. Kalian bisa like, bisa komen, dan juga subscribe video ini agar apel ini bisa jadi seperti gambar yang diinginkan oleh adik. Nah, udah mau selesai deh. Lah, udah jadi. Hebat. Bagus.